Tiene cuatro cosas que quiere pedir el alcalde María Isabel Clímaco con el presumptive presidente del país, Rodrigo Duterte, para el bien del ciudad si hay por según él man cuento con este personalmente. A según con el alcalde, una ya aquí amo ay pide según él con Duterte para nunca incluir con el ciudad de Zamboanga na propuesto ley del Bangsamoro. Si ta acorda mismo si Duterte, él ya habla kahit suporta él con el pasada del BBL. Number one, to respect our decision that we should never be included in the BBL, now or ever. Neither our municipal waters, because that is the lifeblood of all our fisher folk and all the fishing and canning industries that are thriving in the city of Zamboanga. Mucho gayot sa kenta keda mga empleyo ali, iya bisita kami ng mga planta and they rely on that. Ay pide según él con Duterte para ayuda con el gobierno local adquirir con el propiedad del ARMM allí na Kabatangan. Y habla el alcalde tiene fondo al gobierno local para compra con el propiedad. Hindi según él favor para tiene propiedad del ARMM aquí na ciudad, siendo hindi parte de este el ciudad de Zamboanga. Number two, tapidi kita. Sinde man pwede si Presidente Aquino, although tan hope pa kita, kay para pwede man purchase con el Kabatangan property kay el gobyerno local tiene fondo para algún día en este tiempo, en este término di aton, ay pwede ya kita se keda di aton gayot. So na makita ARMM properties and other ARMM properties in the city. El aka tercer cosa quiere pedir el alcalde con Duterte amo para asebira otra vez aquí na ciudad con el Regional Center. Si ta acorda ya kita el antes presidente del país, Gloria Macapagal Arroyo, con cuantos mga oficina regional aquí na ciudad iya transferi para na ciudad de Pagadian. Por causa con este, mucho según del mga cliente y empleyado del mga concerne agencia, el ya sale afectado. Number three, we would also like to consider the possibility of the return of the regional center in the city of Zamboanga because a lot of people, the clientele of the region are also affected, particularly in the operations of the police, que necesita pagat sila anda alya na Pagadian, mayor parte del regional office del police takiman. Por eso ta continuagat kita apela para el examen del diaton mga police aseki. El aka cuatro cosa según que quiere el pedir con Duterte, amo para el creación del nuevo aeropuerto local na barrio de Mercedes. Por medio de este ay podía según ancha con el centro del ciudad. Inumo de cuatro na diaton lista ita pidi kita konsiderasyon para impuha el Plan Cities Extension starting with the creation of a new international airport in the Mercedes Talabaan areas. Mientras tanto, ya hace claro otra vez al alcalde que no hay él habla antes para no votar con Duterte para na posisyon de presidente. A según con el alcalde, yaman misquote lang con él el un journalist. Si ta acorda, Chenia publica noticia antes pa man niya empeza el campaña donde ta habla kay ta pidi según el alcalde con el mga gente para no votar con Duterte por causa kay ta suporta este con el BBL. Pero a según con el alcalde, no hay él dale ang sina clase de statement. It is in the same venue that I was misquoted about the previous election statements that has really affected my relationship with the incoming president. And being a victim of that, I urge our local media, let us really abide by the highest principles of excellence in journalistic standards because the statements that we misquote, that we make, will affect the city. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.